65. Era mwezi kuba eri mathematical yo constant 65 egagema bwa calculator kubanga ebyalo byona byona emitwalo 7 n'enkumi 2 ndakuleka kambalekere enkumi 2 emitwalo 7 jona jona ja NRM mbaye ndikujja kwa fact sinti all LC one chairpersons to 97% NRM baba londa musana kuncho so tulina obululu obweyongeire ku 10 aya akakiikako kali kwa abantu bameka LC1 koid mwenda twabana BNRM bano video bazira kuba nimba vuka tibabonekayo. This how you get votes. Yo ni structure ya LC system. Owa tu yena we NRM. No wa 3 no wa 4. Owa 5 olonda mbuloni ngo ida no ko dimya kasolo wanu. Bale bona local governance ya NRM. Baba londa musana. Twaba nasa twasatu. Agogandi. Abo balwana ku bavubuka ba youth bakazi na balema bona baife nga tobaze bayiba bayibwe baba bakazi tobaze bakazi bayiba baba basada nga tobaze abona that is our structure bo pagizira they have no structure to talk of ndichagulanyi muyinzo okulowoza muti abantu abajja okumubona bali kujja kunonya message iwojibona teriyo aye chebatasubwa nokubona kumwembi na chinku no mwana yesinyo ku president Museveni. There are two things anxiety chekola nani oyo omusado abekirukolanga abatamubonanga ko ni nani oyo omusado ida nakadodi Bobi Wine ine ndongo no mulwaira ava mu idwaliro ayenga yakasimbula ku madala abana abantu abasobe 15 onaliko twajire kazo ono wabugwe mobilization strategy eri top notch president Museveni ali campaign intangaliyo walu byaliyo ono ali kukukobera bwe twavire wano twaja wano ya musada aliko bada kamera lulo lingaliti musada alina abantu 12. That's how we begins. Ndi wekiti banandala mafabi watandika ndi jeno mugisha muntu watandika ndi ni president Museveni wa assembly Entebbe boba mulinda mwabe mulati bali kumwaniriza emotoka de dituse eza motoka disinga da president Museveni kulumuka so tidi oba atuka ma abantu batuka he comes when the people are there atelale ero likubona nti wekiti banita amonga ali wali kuba wekiti mama kadageri wali kuja before mbera no kubibona byona imwe muri comparing crowds ezali kuida wa president Museveni kumubona wafanana bamugwe ino kuva bweyida mu nsiko there it is issue best bakuda kuwe byali from 1980 kanu ni akalulu akola amawuli bali kumubana no muyake kiruhura ero likulira Dr. Kitaka dachika ikomide wa Kimaka ali kukobera hadika kastoba wa time alikwenda biveo ayi chiri very candid kankobere kwa bali kutuguliriza mululi mitirwa akukola ayiro akubasomesako ngamukali kulonda parliament ene eri kuwaku ene eri kuwaku ni muto wange aga atali kwesimbawo ero parliament ya bisisa NDP4 National Development Plan 4 era akulira program mwana musoga weimwe Dr. Joseph Muvawala fujjo otambulira ku this is a democratic state eza president ajja kulayira nga 12th May abinge parliament muleke kulota tumuli kulonda mwami Kyagulanyi ngabwe yekirizo okuba ni Joel Senyonyi nga lopu tiyakyenda aye mu government eno Joel Senyonyi lopu era olusina mutasa ku traffic jam kuba tumigulira we inuma nemberi ekifo kyalimu tikya Joel Senyonyi kyali kyabasada bale tigogenga bandi olomukazi ole wo muno balaba kazi bawinikiza era ngati yo bamuzo to gitukama kati gitukama aye tumukuma era alikudema no dema populist ka atinze njavuga motoka yange wa ndi rope bamukoya either oli rope ojja kuba rope ngogira ku mateko babbe naenda kubuza ku mwami Kyagulanyi in this age and era ajja kulayire kololo kusayi 12 ngai 12 May alagira at parliament njitoire ni PDM can you imagine chovole kubona obutamana bale zeba nabantu pokulobe kifo cha East Africa buti chacho sachi bamala baidu salva imati muli kwenda siranda we yakitwala chacho sachi buli yako nenda kuba nti zira lutalo na mukuluno aye ekyo kukoboti Kyagulanyi naida takoba ati yombito irewo ogomulembe gwaja asobola okukikola yadako information nenda kutulawo information mpelano muri kwe wagira
bamaze okujja mu kalulu kano ketujjamu ebifo biri gazetted ebyokulondebwamu wena bakulonze Kyagulanyi oba bakulonze Nathan Nandala Mafwali ozira buyinza bukoba nti mperano ntwere oba bakaba parliament very good mbaira ndikusobola zero mwami Munyagwa alikutambula n'omutyere gulusanira ati olufuluma ngakwa Dr. Bisa Besije iwe byabakama ja okoleki mu buyinza bwe bageme kololo no geme ngabo nolayira osiditi niba kugemya secretary of the cabinet na kugemya kisumuzu kyewanga na gema constitution bible naki ni court of arms muzamu kabi kutandikira ono court from here parliament injibize aya mutima muri kutambula temukwa njatola wala DC ali constitutional njatola PDM ali constitutional you have no space temba mukole muje mbumeji makinge ni mukazo umwana ono muto nani yakola ku oyegwemero ku Traore Ibrahim Traore muje munsiko mugeme mundu awo mwide musule ayo okulya mami Kyagulanyi nga ali kutambulya mu convoy ya Joro Senyonyi ya government ya Uganda ati yajalagira bana wenda yire kutie parliament eviro apata balimba musana mukuru ajja kusigaza bala DC ayongere mu emirundi giti why structured alimu alitambulira ku program ya Independent Electoral Commission ya Uganda eyabiswa mu parliament ngono opposition yalimu era balimu ko ati lero oli wano bizo oli wale mwami byabaka bayalagira bara DC imwe mukulira security mu district okugema ku muntu yena ni mulobero campaigning tujaba twala mu court Kyagulanyi is a property of the Electoral Commission and so is President Museveni wali president ayenguli aba just candidate we NRM bona ni mwabe simbe oba MP mutwaliba NRM Electoral Commission era muri protected paka yemunagwa oba mundu oundi nabita timuli ba government sawe no okugera okukoba omuntu oti MP bali jatandika otyota kuba campaign mwami byabaka akwiramu ti government TFDC ba wandisi bera bachidi eranga bali kumaliza okuba wandisa basikagana mungalo ne Electoral Commission ati mujakola mutyo oba ati ni iPod bali kwenda okuidamu bale bayikizaganya andi buba kusingo ikiriza tolera kavuyo era ojja kusigninga document aye bali kwenda kujituka mu iPod eyamawe yali kulira bakati buti tujitoirewo so okutoyimba limba abantu kuno okwanuntu tukaira mu mirembe jamini otola constitution otya titwawe